اللهم ارحمنا بالقرآن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. 14. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Tilka ayatul kitab wa qur'anin mubin. Rabbana yawadul ladzina kafaru law kanu muslimin. Darhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yuhibbul amal fasawfa ya'lamun. Wa ma ahlakna min qaryatin illa wa laha kitabun ma'lum. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Wa qalu ya ayyuhalladzi nuzila 'alaihi dzikru innaka lamajnun. Law ma ta'tina bil malaikati in kunta minas shadiqin. Ma nunazzilul malaikata illa bil haqqi wa ma kanu idzan munzirin. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Wa أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش ومن لكم له برازقين وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم قال رب بما أغويتني لأزينن له في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين وإن جهنم لموعدهم أجمعين لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين
لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم ونبئكم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليك قالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لننجو أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغافلين فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد واغدوا حيث تؤمرون وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين وجاء أهل المدينة يستبشرون قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون قالوا أولم ننهك عن العالمين قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإنها لبسبيل مقيم إن في ذلك لآية للمؤمنين وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين فأخذتهم الصيحة مصبحين فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عظيم فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. بسم الله الرحمن الرحيم أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين والذي أنزل من السماء ماء لكم من شراب ومن شجر فيه تسيمون ينبت لكم به
به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآية لقوم يعقلون وما ذر لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون وألقوا في الأرض رواسي أن تميد بكم أنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم والله يعلم ما تسرون وما تعلنون والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون قد مكر الذين من قبلهم فأتوا بنيانهم من القواعد فخر عنهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم وألقوا السلام ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار فيها ما يشاءون ذلك يجزي الله المتقين الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم فما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون فأصابهم سيئة ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعثهم من يموت فلا وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين إنما قولنا لشيء إذا أردنا أن نقول له كن فيكون والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم رؤوف رحيم أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون ولله ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسه الضر فإليه تجأرون ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناكم فتمتعوا فسوف تعلمون ويجعلون لما لا يعلمون شيئا مما رزقناهم الله لا تسألون عما كنتم تفترون ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون إذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون أو لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون والله أنزل من السماء ماء فأحيا بالأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون وإن لكم في الأنعام عبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرج ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرض الأمر كي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير والله فضل بعضهم على بعض برزق فما الذين فضلوا برد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون والله جعل لكم مما خلقوا ظلالا والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون ويعبدون من دون الله ما لا يملك رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون ولا تضربوا لله الأمثال إنه يعلم أنكم تعلمون ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق سرا وجهرا
هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجه لا يأتي بخير. هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. ألم تروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظهركم ويوم إقامتكم ومن أصحابها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. يعرفون نعمة الله وينكرونها فاغفروا الكافرون. ويوم نبعث في كل أمة شهيدا ثم ليس للذين كفروا ولهم يستعتبون. وإذا رأى الذين ظلموا العذاب يخفف عنهم ولا هم ينظرون. وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك وألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون. والقول يومئذ السلام وضل عنهم ما كانوا يفترون. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا وفاقوا العذاب بما كانوا يفسدون. ويوم نبعث من كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إنه يعلم ما تفعلون. ولا تكونوا كالذين نقضوا غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة في أربع أمة إنما يبلغكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون. وشاء الله جعلكم أمة واحدة ولا يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون. ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عنده خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. قل نزله الروح القدس من ربك بالحق يثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله أولئك هم الكاذبون. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم أولئك هم الغافلون لا جرم أنهم بالآخرة هم الخاسرون ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون فكلوا مما رزقهم حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع قليل ولهم عذاب أليم وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتينا في الدنيا حسنة وإن في الآخرة لمن الصالحين ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم من ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون صدق الله العظيم استغفر ربكم إنه كان غفارا أستغفر الله العظيم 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 اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد المجيد من حنيفة رحمة الله على الأجمعين صلاة وسلاما دائما لخلق الله وعلى آله وصحبه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح المغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه المجيد وحببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا اللهم ألف بين قلوبنا وبين القرآن العظيم اللهم اشرح بالقرآن صدورنا ويسر به أمورنا وحسن به أخلاقنا وصحح به أسناننا وبارك به أرزاقنا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمنا وارحمنا
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار عجل رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ala hawla wa la quwwata illa billah. Hadirin wal hadirat jamaah Masjid Al-Fatih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Yang kita lanjutkan yaitu dengan penjelasan beberapa ayat yang ada di dalam juz 14. Yang pertama yaitu dalam surah Al-Hijr ayat 45 dan seterusnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal muttaqina fi jannatin wa 'uyun. Udkhuluha bisalamin aminin. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan 'ala sururin mutaqabilin. La yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin. Innal muttaqina fi jannatin wa 'uyun. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa, sesungguhnya orang-orang yang takut dari kekufuran, fi jannati wa 'uyun, mereka bertempat di kebun-kebun dan juga mata air-mata air. Udkhuluha bisalamin aminin. Udkhuluha bisalamin aminin. Masuklah kalian semuanya itu di surga. Bisalamin aminin, dengan keselamatan dari segala afat, dari segala bahaya. Masuklah surga yaitu dengan selamat dari segala bahaya. Aminin juga yang aman dari segala macam sesuatu yang menakutkan. Kata-kata udkhuluha, masuklah ke dalam surga, adalah merupakan perintah dari Allah Subhanahu wa taala kepada malaikat untuk memasukkan mereka orang-orang yang bertakwa di surganya Allah Subhanahu wa taala. Ketika mereka orang-orang yang bertakwa ini masuk ke dalam surga, maka mereka memiliki surga, yaitu surga yang banyak. Jadi surganya tidak hanya satu, surganya banyak. Sebagaimana kita katakan bersama, ada namanya surga Firdaus, ada surga Naim, Jannatul Naim, ada Jannatul Firdaus, Jannatul Naim. Surga apa lagi? Surga Aden, ada surga Rayyan, macam-macam Jannatul Rayyan. Surganya tidak hanya satu, tapi di sini surga yang banyak. Dan mereka ketika menghendaki dari satu surga ke surga yang lainnya, maka tinggal dikatakan kepada mereka udkhuluha bisalamin amin. Jadi kalau mau masuk surga satu itu surga yang lainnya, tinggal diucapkan oleh malaikat. Di malaikat berkata kepada mereka udkhuluha bisalamin amin. Masuklah kalian ke dalamnya dengan keselamatan dari segala bahaya ataupun aman dari segala sesuatu yang ditakutkan oleh orang yang masuk surga tersebut. Kemudian orang yang masuk surga ini wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin, dan aku cabut apa yang ada di dalam dada mereka, yaitu min ghillin, dari rasa dendam ataupun permusuhan yang telah ada ketika di dunia. Jadi ketika di dunia mungkin
antara satu dengan yang lainnya itu tidak akur, tidak rukun. Karena yang hatinya manusia itu mesti kadang-kadang like and dislike, kadang-kadang suka dan tidak suka. Nah, ketika di surga rasa tidak suka itu tidak ada, sudah dicabut, sudah dihapus oleh Allah Subhanahu Wa Taala rasa permusuhan. Sehingga di surga itu yang ada adalah yaitu rasa perdamaian. Di surga itu hatinya damai. Surga itu tidak ada permusuhan satu dengan yang lainnya, blok satu dengan yang lainnya, partai satu dengan partai lainnya, tidak ada semuanya. Semuanya menjadi bersama. Segi hijau, ireng, abang, kabeh orang. Ini kotak-kotak, terus majul, kabeh orang. Semuanya adalah sama dalam perdamaian. Maka ketika kita itu ingin menjadikan di dunia ini laksana surga, maka jadikanlah hati kita tanpa permusuhan. Karena permusuhan itu membuat tidak nyaman. Permusuhan itu seakan-akan ada di neraka. Jadi kalau kita ada musuh satu saja, itu sudah cukup banyak. Satu itu sudah cukup banyak. Ketika ada musuh di masjid di sini misalnya, kita ketika mau datang ke masjid pikir-pikir mau ngomong air korai. Ya, akhirnya waktu ono aku gak ke masjid. Itu hanya satu musuh membuat ribut, membuat sulit kita untuk bergaul di tengah-tengah masyarakat. Orang menunggu di mana majlis DD, mau masuk ke majlis DD nasional. Kemudian ketika mau ke sana, pakai kurang, aku rasa namanya ada pakai. Jadi tidak enak lagi. Seharusnya kita di sana bisa ngobrol, bisa ngopi, bisa makan gorengan bareng-bareng. Kalau bisa makan roti bareng-bareng, ternyata tidak bisa karena hanya satu musuh. Jadi satu musuh sudah cukup banyak. Tapi teman 1000 masih sedikit. Ya, maksudnya carilah teman sebanyak yang bisa. Jadi makanya kalau kita ingin di surga enak, nyaman di mana-mana, tidak punya musuh enak. Mau kemana-mana hatinya enak. Mau majlis diri, mas pengajian, entenan, elwinan, mau jagung, mantlet, mau jadi panitia peringatan 17-an, karena tidak ada musuh, nyaman-nyaman saja. Maka seakan-akan kita berada di surga, tidak ada musuh itu di surga. Tapi kalau ada musuh, seakan-akan di neraka. Karena sifatnya penduduk surga tidak ada permusuhan, hatinya enak. Jadi orang yang punya musuh itu ya harapnya diri kosong diri hatinya. Kalau kita tidak punya musuh, enteng. Nanti kalau orang yang punya musuh di grup WA saja mau WA itu agak gimana gitu. Kalau tidak ada punya musuh, enteng-enteng saja. Saya biasa. Malah dihapus, dihapus bayar. Dan kemudian akan menjadi apa? Ikhwanan, halal ya, atau jadi saudara. Jadi menjadi saudara semuanya. Ini kalau kita nanti surga jadi saudara semuanya, tidak ada permusuhan sama sekali. Yang dulu milih presiden A, dulu milih presiden B, belas orang. Yang dulu milihnya pilkada A dan B dan C, bahkan tidak ada. Kalau sekarang masih gontok-gontokan terus. Masih benar-benar ada yang menganggap si A terbaik, ada yang menganggap si B yang terbaik, yang menganggap si C terbaik, yang D terbaik. A menganggap B, C, D jelek, B menganggap A, C, D jelek dan sebagainya. Itu di dunia, itulah namanya dunia. Selagi di dunia itu permusuhan kok isinya. Makanya yang paling ditakutkan oleh malaikat ketika Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan manusia adalah itu bahaya berikut dimana. Bahaya sebut ini dapat menumpahkan darah. Ternyata menumpahkan darah ini yang paling dikhawatirkan. Termasuk adab yang paling ditakuti adalah adab perpecahan. Di dalam Al-Quran itu antara ayat pertama dalam Al-Baqarah di dalam surah Al-Baqarah ketika malaikat mengatakan ibaratnya membuat sebuah usulan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, jangan ciptakan makhluk lagi. Nanti akan menjadi
menumpahkan darah kaki. Kami saja wana nusabbihu bihamdika wa nuqaddis lak. Allah mengatakan saya lebih tahu apa yang kalian ketahui. Masa Allah kan jawaban. Ternyata ini poin yang mungkin menjadi perhatian sangat besar oleh malaikat, yaitu penumpahan darah. Karena egonya manusia itu tinggi-tinggi, punya kepentingannya sendiri-sendiri. Rumangsanya paling benar di lihatnya salah, wah itu egonya itu memiliki ego yang tinggi. Jadi mendominasi dalam nafsu kita. Makanya inna nafsal ammaratun bisu. Semua nafsu itu cenderung kepada kejelekan. Nafsu ammarah cenderungnya kepada kejelekan. Itu apa? Dia hanya bermusuhan. Nah di dalam ayat yang lain juga sama ternyata. Ketika Allah mau menurunkan adab dari langit, Nabi Muhammad mengatakan jangan adab dari langit seperti yang diberikan kepada Nabi Lut alaihissalam. Jangan seperti adab Nabi Lut dilempari batu dari langit. Ketika Allah mau menurunkan adab dari tanah, dari bawah, Nabi Muhammad mengatakan jangan ya Allah, jangan ini. Adab dari tanah turun di balik buminya, ataupun adabnya Nabi Nuh alaihissalam, atau Nabi Nuh alaihissalam, yaitu munculnya air dari bawah sampai deras sekali tidak terbendung. Kemudian ditambah dengan air dari langit, akhirnya menjadi banjir sangat besar. Nabi Muhammad mengatakan jangan ini, jangan untuk umat. Ketika Allah mengatakannya sudah, kalau begitu awiyal bisa kusya'an. Dalam surah Al-An'am, awiyal bisa kusya'an, ada perpecahan saja. Nabi Muhammad setelah mengatakan, ketika dikatakan oleh Allah ada perpecahan saja, Allah mengatakan, Nabi Muhammad mengatakan, ini saja ada akhwat, ini yang lebih ringan bagi kami. Nah, berarti kan ada korelasi antara surah Al-Baqarah dengan Al-An'am. Di surah Al-Baqarah, malaikat memberikan sebuah tanda yang penting sekali, garis bawah, ini nanti manusia akan membuat pertumpahan darah. Ternyata ketika Nabi Muhammad difirmankan Allah Subhanahu wa taala mau menurunkan adab langit bumi, Nabi Muhammad yang ketiga itu perpecahan ini saja yang ringan. Jadi poin dalam bangsa umat Kanjeng Nabi Muhammad adalah diantaranya itu. Sehingga dalam hadis kan bahwasanya akan adanya perpecahan di antara kalangan umat. Dari umatnya Nabi Muhammad sampai 71 golongan. Ada yang mengatakan 73 golongan. Kemudian semuanya adalah sesat kecuali yaitu ma'ana alihi wa ashabi. Orang yang mengikutiku dan mengikuti sahabat-sahabat. Jadi tidak hanya mengikuti Nabi Ta'il. Kalau hanya mengikuti Nabi saja berarti Al-Quran hadis saja. Tapi kalau mengikuti ma'ana alihi wa ashabi, jadi mengikuti sahabat-sahabat juga. Jadi harus mengikuti Sayyidina Abu Bakar juga, harus mengikuti Sayyidina Umar, Utsman, Sayyidina Ali juga. Yang tidak mengikuti Sayyidina Umar sama dengan tidak mengikuti Nabi Muhammad. Ketika orang mengatakan membuat analog, yaitu memilih mana, mengikuti Nabi atau memilih Umar, tidak bisa dibandingkan. Tidak bisa dibandingkan. Ketika ada orang itu memilih Sayyidina Umar atau ada Nabi Muhammad, tidak bisa dibandingkan. Maka ketika kita mengikuti Sayyidina Umar, ya sama dengan mengikuti Nabi Muhammad. Ketika orang meneriakan kepada kita semuanya, mari kembali kepada Al-Quran hadis. Kalian begitu kembali Al-Quran hadis, kok dikembali? Masih ngomong sih kembali dengan Al-Quran hadis. Kita dari dulu sudah kembali kepada Al-Quran hadis. Terus kembali ke mana kalau tidak Al-Quran dan hadis? Makanya mengikuti sahabat itu termasuk sunnah dengan Nabi, wajib hukumnya mengikuti sahabat. Kata Rasulullah kan ashabi kan nujum, sahabat-sahabat itu adalah hasanah bintang bintang. Min ayyihim ihtadaitu ihtadaitu. Dari mana sisi mana saja kalian mengikuti sahabat, maka kalian akan mendapatkan petunjuk. Jadi jika ada misalnya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, itu bukan hadis, menyepelekan yang namanya, merendahkan hadis Nabi, ikutilah sahabat-sahabat. Ada gak yang begitu? Ini kan semua kata-katanya Sayyidina Ali, bukan hadis, meremehkan juga. Sayyidina Ali itu siapa? Sayyidina Ali adalah orang yang dekat dengan Rasulullah SAW.
dan kita disuruh untuk mengikuti Sayyidina Ali. Bahkan Nabi Muhammad mengatakan ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Saya adalah kotanya ilmu, sedangkan Sayyidina Ali adalah pintunya ilmu, pintunya kota. Kalau ingin masuk ke kota harus melewati pintu terlebih dahulu, yaitu Sayyidina Ali. Jadi jangan lupa, kita tidak hanya Al-Quran hadis saja, kita ikut sahabat juga termasuk mengikuti Rasulullah SAW. Jadi ada ijma, ada qiyas dan sebagainya. Tidak hanya melulu Al-Quran hadis saja, ataupun kita mengikuti pemahaman dari para ulama yang tahu tentang agama, karena penting sekali. Jadi kita kembali bahwasanya di dunia ini memang permusuhan ada, permusuhan. Tidak usah jauh-jauh, keluarga, keluarga sendiri kan kadang-kadang urusan warisan, musuhan, urusan dumdukungan, musuhan, urusan dukungan, musuhan lagi. Itu hanya itu saja. Jadi intinya permusuhan toksisnya. Nah, selama di dunia memang begitu, tapi di akhirat nanti tidak ada permusuhan sama sekali. Semuanya adalah min ghillin wa nasya'na ma fi sudurin min ghillin ikhwanan, menjadi bersaudara semuanya. Ala sururin mutaqabilin, yaitu mereka semuanya menuju surga itu ala sururin, berada di atas spring bed kasur, berada di atas kasur. Yang ibaratnya kasurnya itu terbuat dari emas min dhahabin. Kemudian mukallalatu bizabarjad, yang ditetesi dengan zabarjad. Waduri wal yakut, dan juga ditetesi, ditempeli dengan bintang dan yakut, permata yakut. Tadur bim al-usrah haitsu madaru, kemudian keluarga itu berkeliling dan di rancang tersebut. Di keluarganya ikut berkeliling di rancang tersebut. Ini orang yang ada di surga berada di atas kasur yang empuk, kasur yang terbuat dari emas, yang ditetesi dengan zabarjad, yang dihiasi dengan permata yakut dan intan-intan berlian. Jadi kalau orientasi surga semacam ini, ya insya Allah mendapatkan surga semacam ini. Karena orientasi masuk surga itu macam-macam. Kenapa pengen masuk surga? Karena di sana orientasi pertama ada yang bidadari, 70 bidadari. Ya, sah mau bilang begitu ya sah. Karena orientasi manusia macam-macam. Karena dalam Al-Quran ada hurul in, hurul ain, ka'amhalil lughil maknun. Al-Quran sudah mengatakan sendiri, di sana ada hurul ain, ada bidadari yang matanya porak-porak, yang menarik sekali. Ka'amhalil lughil maknun, asana lu'lu', asana mutiara yang tersimpan. Ka'amhalil lughil maknun. Ada lagi yang orientasinya adalah mulbat matro balik ashabul yamin. Ada lagi orientasinya adalah di sana banyak remaja-remaji, ya, jomblowati bermakrobat. Ya. Kemudian lagi di sana ada lagi sini ala sururim mutaqabilin. Itu orientasinya di sana kasurnya empuk, kasurnya bagus sekali. Ada lagi orientasinya bapak hati kathirah, la maqtu'an wa la mamnu'an. Ada orientasinya adalah banyak buah-buahan sana. Mungkin kalau ketika di dunia ini senang, saya pengen punya kebun yang luas 10 hektar. Nanti saya tanami pohon-pohon durian, anggur, manggis, mangga, terus macam-macam pengen saya tanami semuanya. Nanti di tengah-tengahnya ada kolam. Kemudian itu bayangan itu kan ada di dunia. Nanti yang orientasinya fungsinya buah-buahan ada juga. Bapak hati kathirah, lama waktu adil walama, buah-buahnya banyak, tidak pernah putus, terus tumbuh terus tanpa mengenal musim. Dan kita tidak tersedia untuk mengambilnya. Setiap saat kita bisa mengambilnya. Tidak usah pakai alat untuk mengambil, sudah tinggal dipetik langsung dekat sekali dengan kita semuanya. Kalau orientasinya adalah buah-buahan. Orientasinya air, mata air itu ada juga. Masalul jannatil lati wa'idal muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu. Ada orientasinya sungai-sungai itu ada sungai madu, ada sungai susu, tidak ada expired date.
semuanya terjamin. Ada sungai yang lagi air tawar juga ada, sungai Homer Ciu juga ada. Wah, nanti pesta ciu di sana, pesta ciu. Insya Allah nikmat tanpa mabuk-mabukan di sana. Itu orientasi yang maksudnya ini sungai-sungai. Di bayangan-bayangan itu ada dalam pikiran kita orientasinya. Ada orientasi yang lebih mulia dari itu semuanya. Orientasi apa? Dimana anta turidu anta fulal jannah. Kenapa kamu ingin masuk surga? Katanya di anna fiha Rasulullah. Karena di dalam surga Rasulullah. Aku ingin memandang wajah Rasulullah. Orientasi lebih mulia lagi. Ayo lebih tinggi lagi. Kenapa? Karena pengen melihat Allah Subhanahu wa ta'ala. Wujuhu yawmaidin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Wajah-wajah mereka di surga berseri-seri, wajah-wajah mereka bisa melihat Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya Ahlus Sunnah wal Jamaah mengatakan ya termasuk melihat Allah Subhanahu wa ta'ala adalah sebuah keutamaan nanti di surga. Tapi yang mengatakan juga tidak. Itu karena berdasarkan Al-Quran, wujuhu yawmaidin nadhirah ila rabbiha, kepada Tuhannya nadhirah, bisa melihat. Makanya termasuk kenikmatan surga. Jadi orientasi yang lebih tinggi itu ketinggalan yang diantur fase kita, orientasi yang terakhir yang mau diinginkan, ingin melihat wajah Rasulullah, ingin bersama Rasulullah, ingin melihat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi mutaqabilin, mereka itu berkumpul bersama, saling berhadapan-hadapan antara satu dengan yang lainnya. Jadi orang yang sering berhadapan-hadapan kemudian ngobrol bareng itu rasanya di surga, lupa waktu. Masuk majelis jam itu, majelisnya jam itu pagi, mulai jam 11 kok panas ini bentar. Ya, itu saking asiknya kalau majelis yang berhadapan-hadapan itu enak kayak di surga. Jadi kalau orang sendirian di rumah, petip itu tidak bisa. Kalau malam kadang-kadang misalnya ditinggal sendirian di rumah tidak bisa tidur. Tapi kalau ngobrol bersama-sama rasanya asik. Makanya termasuk ngobrol itu silaturahim itu termasuk kenikmatan. Karena di surga itu adalah mutaqabilin, saling berhadapan di sana. Jadi di sini dikatakan berhadapan antara satu dengan yang lain. Jadi kalau kita ingin menikmati seakan-akan kita bahagia seperti di surga ya, sering bertanda bersama-sama teman-temannya sambil ngobrol-ngobrol, insya Allah itu termasuk bahagia. La yamassu fiha nasabu wa ma hum minha bimukhrajin. Di surga itu tidak akan mendapatkan kesusahan, ta'abun tidak ada sama sekali. Jadi jangan bayangkan kalau misalnya keliling surga, keliling-keliling mau kesel piye? Untuk berepora belas ataupun misalnya kita membayarkan kalau misalnya berkumpul dengan bidadari 70 piye, orang-orang Madura piye, orang bisa mikir. Tidak ada ta'ab, tidak ada nasab, tidak ada kesusahan, tidak ada kecapian sama sekali. Semuanya adalah prima, selalu prima. Prima saya senang Pak Ari ya, semuanya selalu prima, ini sehat walafiat. Walaupun tidak ada jamu-jamunan, tidak ada estragos atau ekstra apa saja, itu sudah tidak butuh semuanya. Di sana tidak yamassu fiha nasab. Jadi ta'abun, tidak ada sama sekali rasa sampai, hilang semuanya rasa sampai. Wa ma hum minha bimukhrajin, dan di surga itu tidak akan dikeluarkan. Wa ma hum minha bimukhrajin. Maksudnya apa? Di anna amama nikmatul khulud, karena sesungguhnya sempurna kenikmatan adalah dengan keabadian. Jadi orang yang berada di surga adalah abadi selama-lamanya. Mudah-mudahan kita termasuk min ahlil jannah. Mudah-mudahan. Tapi kita sulit mengandalkan amal, sulit. Saya pengennya itu diantaranya harapannya adalah syafaatnya aja Nabi Muhammad. Yang kedua harapannya adalah syafaat Al-Quran. Karena syafaat Al-Quran itu adalah qoblah nuzulil adab. Sebelum turunnya adab, Al-Quran akan jadi makhluk menghalang-halangi orang. Jangan disiksa. Dalam hal ini ada ulhu.
Dalam hatinya ada kulhu, jangan disiksa. Masukkan ke dalam surga. Bisa mensyafaati. Misalnya, dalam hatinya ada surat Al-Ikhlas. Apalagi dalam hatinya ada juz 30. Alhamdulillah. Apalagi dalam hatinya ada 30 juz. Nanti Al-Quran akan menghalang-halangi, yang akan memasukkan ke dalam neraka tidak bisa jangan, karena Al-Quran itu syafaatnya turun sebelum adab itu turun. Itu syafaatul Quran. Kalau kita misalnya termasuk tidak harus hafal, rajin membaca saja itu sudah bisa menghalang-halangi orang ini, menghalang-halangi dari masuk dalam neraka. Misalnya setiap bulan khatam, setiap dari 1 juz, itu akan menghalangi. Jangan disiksa ini. Dia dalam hatinya ada Al-Quran. Setiap saat dia membaca Al-Quran, setiap hari dia membaca 1 juz, yang akan menghalang-halangi orang yang masuk ke dalam neraka. Termasuk insya Allah, mudah-mudahan termasuk Sim'atul Quran. Dan bahkan orang yang ahlul Quran itu bisa mensyafaati keluarganya 10 masyrotan min ahli baitih wa wajabat lahu ahlunna. Walaupun sudah diwajibkan masuk dalam neraka, diharuskan dalam terapi, bisa diangkat, bisa mensyafaati 10 orang yang akan masuk neraka. Itu dalam hadis Nabi Muhammad SAW. Jadi mudah-mudahan di berkat Al-Quran kita mendapatkan syafaat nanti yaumul qiyamah. Karena kalau mengadakan amal sulit, amalnya terpaksa sepiro, bacaan kita sudah bagusnya seberapa, terus kadang ada sholat subuh foto, kadang-kadang kebablasan sholat foto dan sebagainya, kadang-kadang lebih mementingkan dunia daripada sholat dan sebagainya. Sulit mengadakan amal itu, apalagi mengadakan ikhlasnya. Makanya andalan adalah syafaat Kanjeng Nabi Muhammad, insyaallah. Nah, sebentar lagi mau maulid Nabi, mudah-mudahan semuanya nyengkuyung majlis-majlis sholawat ini, majlis-majlis maulid Nabi, karena biberkati Rasulullah SAW, kita semuanya hari ini bisa sholat, bisa memahami agama, bisa menjalankan agama dan sebagainya. Mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan syafaatul Quran, syafaatul Nabi Muhammad SAW. Itu saja, kurang lebihnya mohon maaf, kita tutup dengan bersyukur. Maulaya sholli wa sallim da'iman